Díomh a cuairde tá fearfáiltar óhrás gurí scéalta le hAoife Tásúla go gcuisimh go aniu agus réit na hain chéad scéal eile a bhés á léamhagan. Niu actually an chéad rud eile a bhés á léamhagan ná an dara físa den leabhar seo, Sailí na Spotaí. So an lád ar gion bhí mar léamh faoi Sailí na Spotaí, Sailí chalína bhí ann le Spotaí i ngachait, so bhí Spotaí ar a gúna eici, gachard ar gachsáid bruntainna sa fórsí den brethla, bhí Spotaí arthú ach aníis tá sí brain den na Spotaí so sí gurí fáil réileo go thomláin. So dheomid amach cad a thorlóí den na Spotaí. So bhui sé bhré, tá mis sé ré, cad a thorlóí den na Spotaí. Bhí Sailí ag gairí an tuirseach den na Spotaí. Bhí sé ag dul as a meabhar lo. Spotaí, Spotaí, Spotaí ar sa Sailí. Is fua lom Spotaí. Tá fargur hí fecem. Caithí mé rud éigean a dhéanamh ar sa Sailí. Caithí mé rud éigean a rá. A níis láchar ar an buidse. Thosaigh sí lena mamó. A wamó ar sa Sailí. Tás agat go dtugann daoine a lán bruntainna spotach dom. Ó tás agam cínte ar sa mamó, agus nábíigh aon agla ort cheanna mé bruntainnas deas spotach dit. Ó, ar sa Sailí. Rinne sí iirecht leabhart lena dadó. Tás agat faoin na Spotaí, dadó. Ó, tás agam cínte ar sa dadó, agus tá bruntainnas álan spotach agam dit. Ách, ar sa Sailí a ríist. Sí déanamh iirecht leabhart lo. Rinne sí iirecht leabhart le hantín úna. A antín ar siise. Tá is agat gur chathain Spotaí lom. Well, níarna mé dermid ar sa antín úna. Tá bruntainnas deas spotach dit sa bhosca seo. Ó, ar sa Sailí. Bhí Sailí an bhrónach ar fad. Ní raibh duine ar bith ag éisteach leihí. Bhí ag na Spotaí an go deo. Thug Sailí cuairt ar a cara Liam. Beir Liam an seo. Níor haithin Spotaí le Liam. Chuir sin meabhrail ar. Ní raibh Spotaí ar bith sa teach aige. Ach bhí stríocha agus ciorcail de gach sort aige ó bhun go bór a cheomra. Fáin go bheice sibh an seomra seo. Wow. Féchar sin. So ní haithníonn Spotaí le Liam. Tá sagad faoin na Spotaí. Ó tá cínte ar sa Liam. Is brála iad. Ní brála mí de hiile, is fualum Spotaí. Ach níl duine ar bith éisteach lom ar sa Sailí. Bei na Spotaí agam go deo ar siise. Agus thosaigh sí cuoine is a cuoine is a cuoine. Bei ar an rud éigean dhéanamh faoi seo ar sa Liam. Stád Sailí den chuoine. Thosaigh an bheirt acu ag smaoinemh. Tar éis tamil, smaoinigh Liam ar phlean. Chuir sé cogar ag luas Halí. Cogar ná. Bhí sé cogar lei. Tá plán acu. Gur raibh míle maithagat a Liam ar sa Sailí, agus thug sí póg mhór dó. Dhearg Liam. Ris Sailí a bhaile ar nós na gaotha, agus lean Liam agus Spotaí. Chuir sí cogar ag luas wamí faoin na Spotaí. Bhí iontas mhór ar wamí. Daire leis na Spotaí, ní chreite mé. Daire leis na Spotaí, daire umláin lo ar sa Sailí. Bhí mamí sás de cabhar leihí. So tá mamí sás de cabhar leihí inis, iontach. Neadar cá rocky na Spotaí. Lá deas gréine a bhíán. Bhí gachtainna an muif hín spéir. Cuid a chuig obair, cuid a chuig caint. Go tuban, chúla siad turann ord. Déag siad sús sa spéir. Bhí iontas orthú ar fad nuair a chonig siad eiteláin ó sa gion na fógra mór datse. Sean fógra féach. So ní ma le. Cad éirí sé seo.
Bhí iontas wamo. Ní rá is agam riamh siise ag fécinn ar an bhógra. Bhí ine an dahan jadó. Ní chreide mé sisin ag fécinn ar an bhógra. Buana get as antín úna. Níor héag mé riamh siise ag fécinn ar an bhógra freisin. Detal mami timppel agus timppel go dtí go bhaca gach duine an fógra. Cad a dtíar an fógra. Cad a ceapan sibh ní maith le Sailí Spotaí a hiile. Ní maith le Sailí Spotaí a hiile. Agus ba in an Daire leis na Spotaí. Nuair a bhí Sailí 5 bliana d'aois, fuair sí gúna le ciorcail ó wamo, fuair sí stucí le Scríofa ó jadó, fuair sí leabhar le línta ó antín úna, agus mála le réalta ó wami agus ó jadí. Fechorthaí. Wow. Ní ag an spota in éonát. Chuir Sailí a chuid éadaí spotach, a chuid leabhar spotach, agus fiú a brístíní spotacha I mála mór mílteach. Thug sí ag an ionad achorsála iad. Ní raibh rud bith fáca eici le Spotaí. Ach bháin rud amháin. Cad a bhí fáca eici? Spota! An ní étá fáil ré le spota tá si go hálan. So sin an Daire, so buchas sa dia, dairigh le Sailí fáil réile na Spotaí agus tá si bhád níos sanna sásta inis. Is maith am an leabhar sin, mar is féidir le meascán de rudaí a bheith agan. So rudaí le Spotaí ruda le Scríofa le ciorcail agus tríntáin, ní caithemuid rud amháin a bheith agan I gcónaí. Is féidir le meascán a bheith agan inar gcín. So chuirde, slán inis agus tásúla gom gur bhain sibh taitneamh as sin agus feice mé sibh ríis le hain chéad scéal eile. San!